Soñé con un hombre durante 12 años que me decía no me dejes, hasta que apareció en mi vida real diciendo que era mi esposo de otra vida y que jamás podría huir de él. Te voy a contar algo que me da pena admitir porque suena loco, pero te juro que es verdad. Empezó cuando tenía 14 años. Tenía el mismo sueño cada tanto. No era siempre seguido, a veces pasaban semanas, pero cuando regresaba era idéntico. Era un hombre parado frente a mí, siempre con la misma cara. Pelo oscuro, ojos profundos, con una voz grave que me hablaba como si ya me conociera de toda la vida. Me decía cosas que no entendía, no me olvides. Vuelve a mí. Eres mía. Yo despertaba con el corazón acelerado y la cara sudada. A veces lloraba. No era miedo exactamente, pero tampoco amor. Era como una tristeza inmensa. Una sensación de pérdida tan grande que me dejaba sin aire. Lo raro es que era tan nítido. No era como un sueño borroso. Recordaba cada detalle. Su cara, su voz, hasta su olor. Olía a tierra mojada, no sé cómo explicarlo. Al principio pensé que era cosa de la adolescencia. Hormonas, imaginación, las tonterías que lees en libros. Pero siguió. Pasaron los años y el sueño volvía. Siempre igual. A veces él me abrazaba fuerte y yo lloraba en su pecho. A veces me tomaba la cara con las dos manos y me decía que habíamos sido algo antes. Que no debía olvidarlo. No me dejes otra vez. Tenía 16 y ya había decidido que estaba loca. Nunca le conté a mi familia. Solo a mi mejor amiga, un día que no aguanté más y me desbordé llorando en su cama. Ella me escuchó con cara rara. Me dijo que era súper romántico pero también daba miedo. Que no debía obsesionarme. Claro que me obsesioné. Porque no importaba con quién saliera, con quién me besara, siempre comparaba a todos con el del sueño. Nunca encontré a nadie que se pareciera. Nadie tenía esa voz, esa mirada. Y aunque yo sabía que estaba mal, que era solo mi cabeza, no podía evitarlo. Cuando cumplí 18 empecé a soñar con él más seguido. Y algo cambió. Ya no solo me pedía que volviera. Empezaba a decir cosas más raras. Estamos atados. No puedes romper el hilo. Me prometiste. Yo me despertaba con el corazón doliendo. Me abrazaba a la almohada. Lloraba bajito para que mis papás no me escucharan. A veces me decía a mí misma, basta. Ya. No existe. Es un sueño. Pero al siguiente mes ahí estaba otra vez. Me arruinó varias relaciones. Lo admito. Tenía 20 y salía con un chico buenísimo. Cariñoso, trabajador. Pero yo lo miraba y pensaba, no eres él. Qué horrible, ¿no? No era justo para nadie. Terminé cortando. Mi amiga me decía, ya suéltalo, ni siquiera existe. Yo me reía, pero por dentro me dolía. Porque quería que existiera. Porque sentía que lo conocía más que a nadie. Llegó un punto en que me resigné. Decidí que era mi maldición personal. Que nunca iba a amar de verdad porque estaba atada a un fantasma. Empecé a estudiar, trabajar. Intenté hacer mi vida. Ya no hablaba de eso con nadie. Guardaba el secreto como un bicho feo en un frasco. Los sueños siguieron. A veces pasaban meses sin nada. Yo respiraba aliviada. Pero volvía. Siempre volvía. A los 25 años ya estaba harta. Un día desperté de uno de esos sueños llorando y me prometí que iba a ir a terapia. Empecé a ahorrar. Pero nunca me animé a ir. No quería que me diagnosticaran algo. Prefería seguir funcionando así. Aunque fuera medio rota. Mi vida seguía. Trabajaba en oficina, tenía amigas, salía de vez en cuando. Me emborrachaba los viernes. Reía mucho. Pero siempre había algo roto adentro. Lo sentía cuando llegaba a casa sola y me tiraba en la cama mirando el techo. Ahí es cuando volvía a él. A veces lo provocaba. Me acostaba repitiendo, no sueñes con él. No sueñes con él. Y por supuesto, ahí estaba. Con su voz tranquila diciéndome que era mía. Que me había encontrado una vez y lo haría otra vez. Que no había forma de escapar. Lo que nunca me imaginé es que eso iba a pasar de verdad. Porque un día, así como te lo digo, lo vi. Lo vi en la vida real. Fue un miércoles cualquiera. Había salido del trabajo molida. Había sido un día horrible, clientes gritándome por teléfono, mi jefe echándome la culpa de todo. Decidí bajarme unas estaciones antes para caminar y calmarme.
Iba escuchando música en los audífonos, pensando en nada, cuando lo vi parado en la otra esquina. Al principio pensé que estaba delirando. Que mi cerebro me jugaba una broma. Era igual. El mismo cabello oscuro, la misma altura, la misma forma de pararse con las manos en los bolsillos. Me quedé helada. El corazón me latía tan fuerte que sentía que se me iba a salir por la garganta. Él me miraba. Fijo. Sin moverse. Me quité los audífonos despacio. Él sonrió. Fue una sonrisa triste como resignada. Me hizo un gesto con la cabeza. Ven. Te juro que no recuerdo haber caminado hacia él. Solo sé que de pronto estábamos frente a frente. Yo temblaba. No sabía qué decir. Él habló primero. Su voz. Esa voz. La misma del sueño. Grave. Calmada. Sabía que te iba a encontrar. Me quedé muda. Él me miraba con esos ojos oscuros y me dijo, te soñé toda mi vida. No sabes cuánto te busqué. Sentí que me faltaba el aire. Me temblaban las piernas. Empecé a marearme. Me agarré el estómago. Él estiró la mano como para sostenerme. Y ahí en la calle con autos pasando y gente hablando por celular, me dijo algo que me heló la sangre, te lo prometí. En la otra vida. Que te encontraría. Que serías mía. No recuerdo mucho más de ese momento exacto, solo que sentí como si me partieran en dos. Como si todo mi pasado me cayera encima de golpe. Me mareé, el ruido de los autos se volvió un zumbido lejano. Él me sostenía del codo con cuidado, como si supiera que estaba a punto de desmayarme. Tenía la mano tibia, los dedos largos. Lo miré a los ojos y me dieron ganas de llorar. Porque eran exactamente los ojos de mis sueños. Ni un milímetro diferente. Oscuros, brillantes, como si guardaran secretos. Yo no hablaba. No podía. Me sentía paralizada. El viento me revolvía el cabello en la cara y él me lo apartó con los dedos. Ese gesto me dolió de tan familiar. No sé cuánto tiempo pasó así, hasta que escuché mi propia voz quebrada diciendo, ¿quién eres? Él sonrió apenas, pero no era una sonrisa feliz. Era triste. Resignada. Dijo, soy quien te prometió que te encontraría. Te soñé por años. Siempre estabas llorando en mis sueños. Sentí que me crujía algo en el pecho. Me puse a temblar. Él me sostuvo con más fuerza y me susurró, no tengas miedo. Te juré que no te dejaría sola. Eso fue demasiado. Me zafé de golpe. Sentía un calor horrible en la cara, como si me hubieran cacheteado. Me di la vuelta y me cubrí la boca con la mano para no gritar. Me faltaba el aire. Él no intentó detenerme. Solo dijo, por favor, no huyas. Déjame explicarte. Me quedé de espaldas. Cerré los ojos. Escuchaba el tráfico, a la gente riendo, vendedores ambulantes ofreciendo jugos. Todo tan normal. Todo menos esto. Volteé y le dije con la voz quebrada, esto no puede ser real. Él me miró tan fijo que tuve que apartar la vista. Dijo, tú también soñabas conmigo, ¿verdad? No respondí. Solo asentí una vez. Me odié por eso. Sentí que al admitirlo le daba algo mío. Me dijo despacio, yo te vi crecer en mis sueños. Vi cómo cambiabas. Siempre estabas triste. Siempre me dejabas. Fue como si me clavara un cuchillo. Porque era cierto. Mis sueños siempre terminaban con esa sensación de despedida, de pérdida. Me mordí el labio para no romper en llanto. Él dio un paso hacia mí. Por favor. Hablemos. No aquí. Ven, vamos a sentarnos. Yo no sabía qué hacer. Todo mi cuerpo me gritaba que corriera. Pero mis pies no se movían. Era como si me hubieran amarrado al suelo. Finalmente asentí con un movimiento diminuto. Caminamos sin hablarnos. Fue el trayecto más largo de mi vida. Me dolían las piernas de la tensión. Me temblaban las manos. Llegamos a un café pequeño en la esquina. Mesitas de metal, un toldo viejo que hacía sombra. Nos sentamos. Yo no sabía dónde poner las manos. Él me miraba fijo. Un mesero se acercó y pedimos café. Ni siquiera recuerdo qué sabor. No me importaba. Mi corazón latía tan fuerte que lo escuchaba en mis oídos. Él suspiró. Me dijo, te juro que no estoy loco. No estoy inventando nada. Te soñé durante 12 años.
Siempre eras tú. Me costaba mirarlo. Pero quería hacerlo. Tenía que convencerme de que era real. De que no estaba dormida todavía. Finalmente levanté la vista. Su cara estaba exactamente como en mis sueños. Pero con detalles nuevos. Arruguitas junto a los ojos, la barba apenas crecida. Vivo. Real. Tragué saliva con dificultad. ¿Cómo es posible?, pregunté apenas audible. Él se inclinó un poco. Bajó la voz. No lo sé. Solo sé que te busqué. Que cuando viajaba a otra ciudad, esperaba encontrarte. Que cada vez que soñaba contigo, despertaba llorando. Eso me destruyó. Porque yo también había llorado tantas veces por alguien que no existía. Lo admití en voz baja. Yo también te soñaba. Él cerró los ojos. Asintió. Vi cómo se le tensaba la mandíbula. Lo sabía, susurró. El café llegó. El mesero nos dejó las tazas y se fue sin notar nada raro. Pero para mí era como estar en otro planeta. Tomé la taza con las dos manos aunque estaba caliente. Necesitaba algo que me anclara. Bebí un sorbo y me quemé la lengua. Ni siquiera me importó. Él jugaba con el sobrecito de azúcar. Sus dedos temblaban un poco. Finalmente habló, sé que es una locura. Pero siento que te conozco. Que te he amado antes. Me mordí el labio. Empecé a llorar bajito. Me limpiaba las lágrimas con el dorso de la mano, odiándome por no poder controlar nada. Él se inclinó más, bajó la voz. No tienes que llorar más. Ya estoy aquí. Te encontré. Esa frase me dio miedo. No sé por qué. Me sonó demasiado definitiva. Como una sentencia. Me enderecé. Me sequé la cara. Dije, ¿qué quieres de mí? Él me miró tan fijo que me dolieron los ojos. Respondió sin parpadear, todo. Sentí un escalofrío que me recorrió la columna. No sabía si era deseo, miedo o algo peor. Miré alrededor. Gente normal. Parejas charlando. Una madre con un bebé. Nadie sospechaba nada. Nadie veía el abismo que se abría en esa mesa. Bajé la mirada. No tenía respuestas. Me dijo más suave, no te pido nada hoy. Solo que no huyas. Que me des una oportunidad. Me quedé en silencio mucho tiempo. El café se enfrió. Finalmente dije, no sé. Él sonrió apenas. Es suficiente. Pagó la cuenta sin que yo pudiera protestar. Nos levantamos. Caminamos juntos. Sentía que estaba caminando hacia algo que no podía controlar. No me agarró la mano, pero iba tan cerca que podía sentir su calor. Antes de separarnos me dijo, mañana. Aquí mismo. A la misma hora. Yo no respondí. Me di la vuelta y caminé rápido. Me temblaban tanto las piernas que sentía que me iba a caer. Cuando llegué a casa, me encerré en el baño y me miré al espejo. Estaba pálida, los ojos rojos. Me lavé la cara. Me dije a mí misma, ¿qué hiciste? ¿Qué vas a hacer? Esa noche soñé con él. Pero por primera vez no parecía un sueño. Parecía un recuerdo. Al día siguiente estuve hecha un manojo de nervios. No pude concentrarme en el trabajo. Me regañaron por un error en un correo, y solo asentí con la mirada perdida. Mi amiga me escribía preguntándome por qué estaba tan callada en el chat y no le contesté nada. Solo veía el reloj avanzar lentísimo, sintiendo un hueco en el estómago. Cuando salí de la oficina, me sentía como un globo inflado al límite. Caminé hacia el café temblando. Iba repasando en mi cabeza 1000 veces lo que iba a decir. Le diré que fue un error. Que no quiero verlo más. Que no estoy loca. Pero en cuanto lo vi, toda mi resolución se evaporó. Estaba ahí sentado en la misma mesa, con un café delante y la mirada fija en mí. Sonrió, esa sonrisa triste que me desarmaba. Me saludó con un hola bajito. Me senté frente a él. Ni siquiera recuerdo haber saludado. Solo apoyé las manos en la mesa para que no me temblaran tanto. Empezamos a hablar. No de cosas normales, sino de los sueños. Fue como abrir un diario frente a un extraño. Le conté todo. Le dije que soñaba con él desde que era adolescente. Que no podía tener relaciones normales porque siempre lo comparaba. Que había llorado por él en la oscuridad. Él me escuchaba con los ojos húmedos. Me dijo que le pasaba igual.
Que había dejado a novias porque ninguna era yo. Que sus amigos se burlaban de él por obsesionarse con una mujer de sus sueños. Me dijo, nadie me creyó nunca. Pero yo sabía que tú existías. Sentí un nudo en la garganta tan grande que me dolía. Porque en el fondo yo también lo había creído. Aunque lo negara. Aunque me dijera que era ridículo. Esa tarde salimos del café y caminamos. Fue raro. Cómodo y extraño al mismo tiempo. Me hablaba como si ya me conociera. Sabía que odiaba el café muy dulce. Que me gustaban los perros más que los gatos. Que me daba miedo el mar. Yo me reía, pero por dentro tenía escalofríos. ¿Cómo sabes eso?, le pregunté. Él se encogió de hombros. Porque siempre eras así en los sueños. Esa noche me costó dormir. Me quedé mirando el techo pensando que estaba perdiendo la cabeza. Que estaba metiéndome en algo que no podía controlar. Pero al mismo tiempo sentía un calor en el pecho. Como si alguien me hubiera estado esperando. Como si por fin encajara en algún lado. Empezamos a vernos todos los días. Era como una droga. Yo lo justificaba diciendo que estábamos recuperando años perdidos. Que necesitábamos hablar. Pero la verdad era que no podía estar lejos de él. Cuando no estaba con él sentía ansiedad. Como si faltara algo. Mis amigas empezaron a notar. Me decían, ¿qué te pasa? Ya ni sales, ¿por qué no contestas? Yo solo les decía que estaba ocupada. Que tenía cosas que hacer. Dejé de ir a las reuniones. Dejé de contestar llamadas. Mi mamá me preguntaba si estaba bien. Yo le decía que sí. Que todo estaba perfecto. Pero me estaba aislando. Me di cuenta, pero no me importaba. Él me llenaba la cabeza con historias. Me hablaba de las vidas pasadas. De cómo, según él, habíamos estado casados antes. De cómo habíamos hecho una promesa de encontrarnos siempre. Yo quería reírme. Decirle que sonaba como novela barata. Pero cuando me lo decía, no podía. Porque yo también lo había soñado. No exactamente así, pero con la misma sensación de pertenencia. De que estábamos atados. Una vez me dijo, ¿sabes por qué nos duele tanto? Porque nos juramos amor eterno y rompiste el juramento. Eso me dolió más de lo que debería. Sentí culpa. Una culpa que no entendía. ¿Cómo podía sentirme culpable de algo que supuestamente pasó en otra vida? Pero él era tan convincente. Cuando hablaba me perdía en sus palabras. Tenía esa voz calmada, grave, que me hacía sentir pequeña y protegida al mismo tiempo. Empezó a volverse posesivo de maneras pequeñas. Me preguntaba con quién hablaba. Si salía con amigas se enojaba. Me decía, no entienden lo nuestro. Solo quieren separarnos. Y yo lo creía. Porque él era el único que me entendía. Que sabía de los sueños. Que sabía lo que era despertar llorando por alguien que no estaba. Empezó a querer saber todo de mí. Mis horarios. Mis contraseñas. Mis redes. Me decía que no había secretos entre nosotros. Que en la otra vida nos contábamos todo. Que así debía ser ahora. Yo al principio me reía incómoda. Le decía que no era necesario. Pero él se enojaba. No gritaba. No insultaba. Solo se ponía frío. Dejaba de contestar. Me ignoraba. Y yo entraba en pánico. Porque no soportaba la idea de perderlo. De que se fuera. De que rompiera ese lazo que tanto había deseado. Así que cedía. Le daba todo. Contraseñas. Acceso a mis fotos. Le contaba cosas que nunca le había dicho a nadie. Mis miedos más feos. Mis traumas de infancia. Y él las guardaba. Decía que así me conocía mejor. Que así me amaba más. Pero a veces me miraba con esos ojos oscuros y me daba miedo. Porque no sabía qué pensaba realmente. Una vez soñé que me decía, si me dejas otra vez, te seguiré hasta el fin del mundo. Desperté con un grito ahogado. Sudada. Con el corazón latiéndome tan fuerte que pensé que me iba a morir. Fui al baño a lavarme la cara y me quedé viéndome en el espejo. Me pregunté si estaba perdiendo la razón. Si era amor o una trampa. Pero al día siguiente fui a verlo igual. Porque no podía evitarlo. Porque me sentía incompleta sin él. Pasaron semanas así, envuelta en su voz, en su mirada, en su historia de almas unidas.
Empecé a sentir que el mundo afuera era un ruido lejano, como si nada importara más que él. Al principio me parecía romántico como algo destinado, pero cada día se volvía más pesado. Él quería saber todo. A cada rato me escribía mensajes, aunque yo estuviera en el trabajo. Si me tardaba en contestar, se enojaba. Me decía que se preocupaba, que no soportaba no saber de mí. Yo intentaba calmarlo. Le mandaba audios explicando que estaba ocupada. Que no pasaba nada. Pero él siempre tenía un reproche. No me amas como dices si no puedes responderme. Antes prometías que nunca me dejarías. Y ahí estaba otra vez la culpa. Esa maldita culpa que me carcomía. Porque yo recordaba esas palabras. Recordaba haberlas soñado. Me escuchaba diciéndolas entre sollozos en sueños. Nunca te dejaré. Y me dolía, como si de verdad hubiera traicionado a alguien. Así que me disculpaba. Una y otra vez. Le prometía ser mejor. Mis amigas empezaron a notarlo más. Me decían que estaba rara, que ya no salía. Una noche me invitaron a un bar. Acepté solo para calmar sus reclamos de que nunca las veía. Pero durante toda la noche él me escribía. ¿Quién está ahí? ¿Me vas a engañar? Mándame foto para saber que dices la verdad. Yo me reía nerviosa frente a mis amigas y decía que era mi novio. Ellas me miraban raro. Una incluso me dijo, no es normal, ¿sabes? Estás dejando todo por él. Yo me ofendí. Me enojé. Les dije que no entendían. Que lo nuestro era especial. Que teníamos algo que no se podía explicar. Esa noche salí antes del bar y fui a verlo. Como si necesitara demostrarle mi lealtad. Él estaba serio. Frío. Cuando llegué me abrazó fuerte, pero no con cariño. Con posesión. Susurró en mi oído, no vuelvas a hacerme eso. Y yo solo asentí. Me sentí chiquita. Frágil. Pero al mismo tiempo aliviada de que me perdonara. Mi mamá también empezó a sospechar. Un domingo me sentó en la cocina. Yo estaba tomando café frío con ojeras enormes. Me preguntó qué me pasaba. Si estaba bien. Me dijo que ya no sonreía como antes. Que parecía siempre nerviosa. Yo le contesté con rabia contenida. Le dije que estaba feliz. Que por fin tenía algo real. Que ella nunca había entendido mis sueños. Me escuché hablando como una fanática. Mi mamá se quedó callada un rato. Solo me dijo, ten cuidado. No todo lo que parece amor es bueno. Salí dando un portazo. Esa noche me encerré en mi cuarto y le conté todo a él por mensajes. Le dije que nadie entendía, que todos querían separarnos. Él me respondió rápido, siempre fue así. En cada vida. Siempre nos quieren separar. No los escuches. Fue tan reconfortante. Sentí que me protegía. Que me elegía sobre todos. Pero algo en su tono me dio miedo. No quise pensarlo mucho. Al día siguiente me buscó para vernos. Nos sentamos en un parque. Era un día nublado. El viento frío me hacía llorar los ojos. Él me tomó las manos, me miró tan profundo que me dolieron los ojos. Me dijo, quiero que me prometas que nada ni nadie nos va a separar. Yo me reí incómoda. Ya te lo prometí. Él negó con la cabeza. No así. Quiero un juramento de verdad. Me quedé en silencio. Sentí el corazón acelerarse. ¿Qué quieres decir? Él bajó la voz. Que digas que solo soy yo. Que nadie más. Que si me dejas, tu vida no tenga sentido. Se me secó la boca. Intenté soltar mis manos pero me sostuvo más fuerte. Dilo, susurró. Miré alrededor. Gente caminando, un niño con su perro, una pareja discutiendo. Nadie se daba cuenta de lo que pasaba. Bajé la mirada. Está bien, dije con voz bajita. Solo tú. Nadie más. Él me besó la frente como si fuera un premio. Yo me sentí rara. Como si acabara de firmar algo sin leerlo. Después de eso empezó a decidir más cosas. ¿A qué hora nos veíamos? ¿Qué hacíamos? Si yo decía que no podía, se enojaba. Se ponía hiriente. Decía cosas como, así fue la última vez. Dijiste que me amabas y me dejaste. No me vas a volver a abandonar. Yo lloraba. Le pedía perdón. Decía que no iba a pasar. Que no quería perderlo. Mis amigas ya ni me hablaban.
Decían que estaba cambiada. Una incluso me bloqueó. Mi mamá ya no preguntaba. Solo me miraba con tristeza cuando me veía entrar tarde, con la cara hinchada de llorar. Yo me repetía que era normal. Que el amor verdadero dolía. Que estábamos destinados. Que nadie entendía. Pero por las noches, cuando él no estaba, me abrazaba a la almohada y me preguntaba si estaba bien. Si esto era amor o una condena. A veces soñaba con él, pero ya no era como antes. Ya no eran sueños tristes pero hermosos. Eran oscuros. Él me hablaba con voz grave, autoritaria. Me decía, nunca más vas a huir. Esta vez te quedas. Yo despertaba llorando. A veces gritando. Pero igual al día siguiente me arreglaba para ir a verlo. Porque no sabía cómo soltarlo. Porque no sabía cómo volver a mi vida sin él. Recuerdo la primera vez que pensé realmente en dejarlo. Fue una noche después de una pelea horrible. Habíamos discutido en la calle como dos desconocidos. Todo empezó porque me vio hablar con un compañero de trabajo. Nada grave. Solo me estaba explicando algo del proyecto. Pero él no lo soportó. Me esperaba afuera con las manos en los bolsillos, mirando fijamente. Cuando me acerqué, me tomó del brazo con más fuerza de la necesaria. Me susurró con los dientes apretados, ¿quién es? ¿Por qué te reías con él? Intenté zafarme. Le dije que me dolía. Él me soltó bruscamente. Me gritó en medio de la banqueta. La gente nos miraba. Sentí tanta vergüenza que me ardían los ojos. Eres mía, te prometiste a mí, decía, con esa voz que ya no sonaba calmada sino peligrosa. Le pedí que se callara. Que la gente nos miraba. Que no hiciera esto. Él respiraba fuerte. Vi su pecho subir y bajar como si contuviera algo salvaje. Finalmente se calmó un poco y me dijo más bajo, lo siento. Pero no soporto que hables con otros hombres. Es como si me apuñalaras. Yo me quedé muda. Sentí culpa. Claro. Yo era la que lo provocaba. Yo debía entender. Después me abrazó fuerte, tan fuerte que me costaba respirar. Me susurraba al oído, no me obligues a perderte otra vez. No sabes lo que dolió la última vez. Me quedé helada. ¿Última vez? ¿De qué hablaba? Me alejé un poco. Lo miré con miedo. Le pregunté qué quería decir. Él me acarició la mejilla. En la otra vida. Te fuiste. Juraste amor eterno y me dejaste. No vas a hacerme eso otra vez. Esa noche no dormí. Me acosté en mi cama y me acurruqué en posición fetal. Sentía la respiración entrecortada, como si llorar ya no sirviera de nada. Repasaba sus palabras una y otra vez. No vas a hacerme eso otra vez. Empecé a tener miedo real. No de los sueños. No del destino. De él. De lo que estaba haciendo conmigo. De lo que me hacía pensar. En el trabajo ya todos me veían mal. Llegaba tarde. Me equivocaba en cosas tontas. Mi jefa me llamó la atención. Me dijo que parecía que estaba en otro planeta. No estaba en otro planeta. Estaba en su planeta. En su mundo. Donde solo existía él. Mi mamá dejó de preguntarme. Me miraba con tristeza. Con miedo. Como si supiera que había algo que no podía salvar. Una noche llegué tarde de verlo. Mi mamá me estaba esperando sentada en la mesa. Tenía el café ya frío frente a ella. No me dijo nada. Solo me miró. Yo la ignoré y fui directo al cuarto. Me tiré en la cama y rompí a llorar. No podía explicarle. ¿Cómo le dices a alguien que amas a un hombre que conociste en sueños? Que sentías que te pertenecía aunque te destruyera. Empecé a pensar en dejarlo. De verdad. Pero cada vez que me lo planteaba, su voz aparecía en mi cabeza. Si me dejas, te seguiré hasta el fin del mundo. Una noche se lo dije. Lo cité en el parque. Él llegó sonriente con esa sonrisa rota. Me besó la frente. Yo me hice para atrás. Le dije con la voz temblorosa, no puedo más. Esto me está matando. Su cara cambió en un segundo. De ternura a algo oscuro. Su voz bajó tanto que apenas la escuché, no digas eso. Yo tragué saliva. Por favor. Déjame. No quiero más. Él negó con la cabeza, como si hablara con una niña tonta. No puedes dejarme. No puedes romper el lazo. Empezó a hablarme del hilo rojo.
De las vidas pasadas. De cómo éramos uno solo. Yo intenté razonar. Le dije que necesitaba espacio. Que me estaba asfixiando. Él me tomó la mano con fuerza. Si te vas, todo esto no tiene sentido. Nada. Sus ojos se humedecieron. Empezó a llorar de verdad. Lágrimas grandes, feas. Yo me congelé. No supe qué hacer. Lo abracé. Me odié por eso. Pero no soportaba verlo así. Él me abrazó tan fuerte que me dolía la espalda. Me susurraba, no me dejes. No otra vez. No puedo vivir sin ti. Y ahí estaba otra vez la culpa. Me invadía como ácido. Porque recordaba los sueños. Recordaba sus palabras dichas 1000 veces. No me dejes. Terminé diciendo que estaba bien. Que no me iría. Él se calmó como un niño. Me besaba las manos. Me decía que me amaba. Que nadie me amaría así jamás. Esa noche llegué a casa y me metí a bañar con la ropa puesta. Me senté en el piso frío de la regadera. Dejé que el agua me cayera encima mientras sollozaba. Me preguntaba por qué no podía ser fuerte. Por qué no podía soltarlo. Me sentía sucia. Rota. Débil. Pero al día siguiente fui a verlo de nuevo. Me preparé como si fuera una cita normal. Me puse un vestido bonito. Me maquillé para tapar las ojeras. Cuando llegué él me sonrió como si nada hubiera pasado. Me dijo que me veía hermosa. Me besó la frente. Caminamos tomados de la mano. Yo me sentía anestesiada. Pero no podía soltarle la mano. Porque si lo hacía, sentía que me caía en un pozo sin fondo. Las cosas empeoraron más de lo que pude imaginar. Un día me dijo que quería mostrarme algo. Que había encontrado un lugar especial. Yo estaba tan agotada mentalmente que apenas pregunté. Solo asentí. Nos subimos a un taxi. Todo el camino él me sostenía la mano. Yo miraba por la ventana tratando de no pensar. Llegamos a las afueras de la ciudad. Un terreno medio abandonado. Había una construcción vieja sin terminar con paredes llenas de grafitis y maleza creciendo entre los escombros. Me dio escalofríos apenas bajé del taxi. Él me miró con esa sonrisa rota. Aquí es donde vamos a sellarlo. Le pregunté qué quería decir. Él me acarició la mejilla. Nuestra promesa. Para que nunca más puedas irte. Sentí que me faltaba el aire. Le dije que no entendía. Pero él empezó a hablar rápido. Me contó que había leído sobre rituales, sobre sellar lazos. Que en otras vidas no lo habíamos hecho y por eso me había perdido. Que ahora sí debíamos hacerlo bien. Empecé a temblar. Le dije que no quería nada de eso. Que sonaba enfermo. Él se enojó. Se le oscureció la cara. No me hagas esto otra vez. No seas cruel. Yo intenté dar un paso atrás pero me sostuvo del brazo. Me apretaba tanto que me dolía. Miré alrededor buscando a alguien pero no había nadie. Solo los sonidos de los insectos, del viento chocando con las láminas oxidadas. Él me acercó más. Susurraba, no te vayas. Por favor. Es solo un juramento. Lo necesitamos. Yo rompí a llorar. Le pedí que me soltara. Que me quería ir. Él me acariciaba el cabello mientras yo lloraba, como si no escuchara mis ruegos. Empezó a decir frases extrañas. Palabras que no entendía. Como si recitara algo aprendido. Me puse más nerviosa. Grité que parara. Me tapé los oídos. Él me sacudió. Dilo conmigo. Yo gritaba que no. Que por favor me llevara de vuelta. Sus ojos estaban llenos de lágrimas pero también de rabia. Si no lo dices, se romperá otra vez. No puedo perderte. Intenté zafarme con todas mis fuerzas. Logré empujarlo. Me caí de espaldas en el suelo polvoriento. Me raspé las manos y las rodillas. Él se lanzó hacia mí pero me arrastré para atrás. Sentí terror. Un miedo tan puro que me nublaba la mente. Le grité que se alejara. Que me dejara en paz. Él se quedó quieto, respirando con dificultad. Su pecho subía y bajaba como si hubiera corrido kilómetros. Tenía lágrimas cayéndole por la cara. Dijo con voz rota, no me hagas esto. No me dejes. Yo sollozaba. Temblaba. Pero logré ponerme de pie. Eché a correr.
No miré atrás. Solo corría. Sentía las piedras bajo mis zapatos, los arbustos rasgándome la ropa. No sabía a dónde iba. Solo quería salir de ahí. Llegué hasta una calle de tierra donde pasaban pocos autos. Un señor en un carro viejo se detuvo al verme llorando. Me preguntó si estaba bien. No pude ni contestarle bien. Solo dije por favor ayúdeme. Me subió y me llevó de regreso a la ciudad. No recuerdo el camino. Iba doblada sobre mí misma, con el corazón martillándome las costillas. Al llegar cerca de mi casa me bajé y caminé tambaleando. Entré y mi mamá me vio. Me preguntó qué me había pasado. No pude contestarle. Solo la abracé tan fuerte que casi la tiró. Lloré y lloré. Ella me sostuvo sin preguntar. Esa noche no dormí. Me quedé sentada en la cama con las luces encendidas. Saltaba con cualquier ruido. Revisaba el celular cada 2 segundos esperando un mensaje de él. Y llegaron. Decenas. ¿Dónde estás? Por favor vuelve. Te amo. No me dejes así. Si me bloqueas voy a ir a buscarte. No puedo sin ti. Empecé a hiperventilar. Terminé apagando el celular. Me tapé con la cobija aunque hacía calor. Me sentía como una niña asustada de los monstruos. Pero el monstruo sabía mi nombre. Sabía dónde vivía. Sabía todo de mí. Cerré los ojos pero no dormí. Solo me repetía en la cabeza, ¿qué hice, en qué me metí? Pero lo peor era esa otra voz, más baja, más venenosa, lo amas. No puedes dejarlo. Es tu destino. Al amanecer mi mamá entró al cuarto. Me encontró sentada en el suelo abrazándome las rodillas. Me preguntó si quería hablar. Solo negué con la cabeza. Tenía la garganta tan cerrada que dolía. Ella se sentó a mi lado. Me puso una mano en la espalda. No dijo nada más. Y ahí nos quedamos. Yo temblando. Ella acariciándome como cuando era niña. Afuera el sol salía, iluminaba mi cuarto lleno de sombras. Y yo me repetía sin convicción, voy a salir de esto. Voy a poder. Pero no sabía si era verdad. Porque aunque me diera asco admitirlo, una parte de mí quería volver a sus brazos. Después de esa noche mi vida se rompió en 1000 pedazos. Bloqueé su número, borré sus mensajes, eliminé cada foto. Pero no se fue de mi cabeza. Pasé los primeros días encerrada en mi cuarto. Mi mamá intentaba hablarme, pero yo no podía explicar nada. ¿Cómo explicas que estabas enamorada de alguien que te asustaba, que te había atrapado con palabras que sonaban como amor pero eran cadenas? Lloraba tanto que me dolían los ojos. Tenía pesadillas todas las noches. Lo veía parado al pie de mi cama, susurrándome, te prometiste. Dijiste que no me dejarías. Me despertaba gritando. Mi mamá entraba corriendo. Me abrazaba. Yo solo repetía perdón. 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 Sin saber ni siquiera a quién se lo decía. Empecé a tener miedo de salir. Cada vez que escuchaba un auto frenar afuera, me asomaba por la ventana con el corazón a 1000. Temía verlo ahí parado, esperándome. Una vez juré que lo vi en la esquina. Me escondí detrás de las cortinas. Lloraba sin sonido, mordiéndome la mano para no gritar. Mi mamá me rogaba que buscara ayuda. Que hablara con alguien. Que me dejara cuidar. Yo me enojaba. Le gritaba que no entendía nada. Que nadie entendía. Que no era tan fácil. Porque aunque él me hubiera hecho daño, aunque me hubiera asustado, lo extrañaba. Extrañaba su voz grave diciéndome que me amaba. Extrañaba su mano tibia en la mía. Extrañaba sentir que alguien me conocía tan bien, incluso las partes más rotas. Me odiaba por eso. Por seguir queriendo algo tan tóxico. Mis amigas ya no me hablaban. Sabían que me había apartado de ellas por él. Que les había mentido tantas veces que ya no confiaban en mí. Una me escribió un mensaje seco, cuando quieras hablar, aquí estoy. Pero no sé si quiero volver a verte como antes. Me dolió tanto que lloré en el piso del baño durante horas. En el trabajo empezaron a notar. Llegaba con la cara hinchada de llorar. Me temblaban las manos contestando llamadas. Un cliente me gritó por teléfono y rompí en llanto. Mi jefa me llamó a su oficina. Me dijo con voz baja que si necesitaba días libres, podía tomarlos. Salí con la cara roja de vergüenza. Empecé a faltar. Me descontaron días. El dinero se volvió otro problema.
Me sentía una carga. Mi mamá pagaba todo. Yo la miraba y solo sentía culpa. Ella estaba envejeciendo. Tenía canas nuevas. Ojeras. Todo por verme destruida. Una noche, después de una de mis pesadillas, mi mamá me abrazó tan fuerte que me dolió. Me dijo, no tienes que contarme nada si no quieres. Pero no puedes seguir así. Te estás muriendo en vida. Me rompí. Le conté todo. Entre sollozos. Las citas, los juramentos, el ritual extraño, el miedo. Le dije que lo había soñado durante años. Que me sentía destinada a él. Que pensaba que era amor. Que había confundido todo. Ella no me interrumpió. Solo me sostenía. Cuando terminé me sentía vacía, seca. Ella me besó la frente. Eso no es amor, hija. Eso es miedo. Lloré tanto esa noche que me dolían los pulmones. A los pocos días me obligó a ir a un psicólogo. Yo no quería. Me daba vergüenza. Pero fui. La primera sesión casi no hablé. Solo lloré. La psicóloga fue paciente. Me dijo que no me apresurara. Que solo me escucharía. Poco a poco empecé a soltarlo. A ponerle palabras a cosas que me daban asco. Le conté que me sentía suya. Que sentía que le debía algo. Que me culpaba por irme. Ella me miraba con esa calma rara y me decía, eso no es tu culpa. Te manipuló. Te aisló. Te hizo dependiente. Me costaba creerlo. Porque todavía lo extrañaba. Todavía soñaba con él. Todavía me despertaba con la mano extendida hacia el vacío. Había noches en que casi desbloqueaba su número. En que escribía mensajes larguísimos y luego los borraba. Lo peor era que había momentos en que me convencía de que todo había sido mi culpa. Que yo lo había provocado. Que yo había roto el lazo. Que él solo quería amarme. Pero entonces me recordaba sus ojos cuando me gritaba. Sus manos apretándome el brazo. Su voz obligándome a jurar cosas que no entendía. Recordaba el miedo puro que me hizo correr. Y volvía a llorar. La psicóloga me dijo que iba a ser un proceso largo. Que no era tan fácil como decir, ya no lo amo. Que había que desmontar todo ese castillo de mentiras que él había construido conmigo como base. A veces salía de las sesiones y me sentaba en la banqueta afuera a llorar. Me sentía rota. Vieja. Como si nunca fuera a volver a ser yo. Pero algo dentro de mí quería seguir. Aunque doliera. Aunque costara. Mi mamá me acompañaba siempre. A veces me sostenía la mano mientras me desahogaba. Yo le pedía perdón una y otra vez. Ella solo me decía, no tienes que pedirme perdón. Solo vuelve a ti. Empecé a escribir en un cuaderno. Las cosas que me hacían feliz antes. Los amigos que perdí. Los sueños que tenía. No para martirizarme, sino para acordarme de quién era. A veces me costaba. Porque parecía que todo estaba cubierto por su sombra. Incluso mis recuerdos más bonitos estaban manchados por su voz diciendo, eres mía. Pero me obligaba. Día tras día. Porque tenía miedo de que si no lo hacía, un día contestaría su mensaje. Un día volvería a sus brazos. Un día volvería a ser suya. Hoy puedo contarlo sin romperme a la mitad, pero no porque esté curada. No hay un final feliz como en las películas. No hubo un día mágico en el que desperté y dije, ya no lo amo. Ya no me duele. Fue más bien un goteo lento. Una fuga constante de dolor que fui drenando en cada sesión de terapia, en cada charla con mi mamá, en cada noche insomne en que me obligué a no desbloquear su número. Empecé a trabajar de nuevo, aunque costó. Me daba miedo contestar llamadas. Tenía ataques de ansiedad con los ruidos fuertes. Me sentía pequeña, como si todo me aplastara. Pero fui. Todos los días. Aunque me temblaran las manos. Aunque llorara en el baño a escondidas. Aunque quisiera renunciar. Porque no podía permitirme rendirme. Empecé a recuperar contacto con algunas amigas. No todas. Algunas no quisieron saber nada. Les entendí. Yo las había apartado. Les había mentido. Las había reemplazado por él. Pero otras se quedaron. Una me dijo con lágrimas en los ojos, pensé que te habíamos perdido. Y lloramos juntas, sentadas en su sofá tomando vino barato. Mi mamá fue mi roca. Nunca más me preguntó cosas para las que no tenía respuesta. Solo me abrazaba cuando me derrumbaba.
A veces entraba a mi cuarto en silencio y me encontraba llorando. Yo le decía, perdóname. Ella me acariciaba el cabello. Solo vuelve. No tienes que ser la de antes. Solo vuelve a ser tú. En terapia aprendí a identificar las trampas que me había puesto en la cabeza. A reconocer su voz en mi mente cuando me decía que nadie más me iba a amar así. Que nadie más me iba a entender. Que me había jurado amor eterno. La psicóloga me decía, el amor no te ata. No te obliga. No te aísla. Yo asentía, pero me dolía creerlo. Porque todavía una parte de mí extrañaba su voz calmada. Su manera de mirarme como si fuera la única persona en el mundo. Su capacidad de decir exactamente lo que quería oír. Extrañaba la idea de ser elegida. De ser especial. De ser su destino. Porque me había hecho adicta a eso. A sentirme única. Aunque me costara mi libertad. Aunque me destruyera. Empecé a escribir mucho. En cuadernos viejos. En servilletas. Donde fuera. Escribía todo lo que me pasaba por la cabeza. A veces cosas horribles que me daban vergüenza. Como admitir que todavía soñaba con él. Que todavía me despertaba temblando porque lo escuchaba susurrándome, no me dejes. O que a veces en los peores días deseaba volver. Solo para no sentirme tan sola. Lo escribía y luego lo rompía. Pero me obligaba a ser honesta. A no mentirme más. También empecé a poner límites. A aprender a decir no, a soportar la culpa cuando alguien se enojaba conmigo. Me costaba mucho. Porque él me había entrenado para sentir que decir no era traicionarlo. Que decir no era matarlo. La terapeuta me decía, cada vez que dices no, te eliges a ti. Sonaba fácil. Pero era un parto. Empecé a salir más. Al principio sentía pánico. Miraba a todos lados esperando verlo. Soñaba con topármelo en la calle. A veces juraba que su voz me llamaba por mi nombre. Pero poco a poco el mundo se abrió otra vez. Empecé a notar el sol. Los árboles. El olor del café recién hecho. Las risas de mi sobrina pequeña cuando jugaba en el suelo. Cosas que antes estaban tapadas por su sombra. Mi mamá me abrazaba y me decía, mira. Estás volviendo. Yo lloraba. Porque no creía merecerlo. Porque me sentía sucia. Como si algo de él se me hubiera pegado para siempre. A veces en terapia decía, siento que nunca me voy a quitar su voz de mi cabeza. La psicóloga me respondía, quizá no se vaya. Pero vas a aprender a no obedecerla. Eso me marcó. No me prometía cura. Me prometía libertad. Aprendí a tener paciencia conmigo. A no odiarme por haber caído. Por haber cedido. Por haberlo amado. Porque eso era lo más duro de admitir. Que todavía en el fondo lo amaba un poco. No al monstruo. Sino al sueño. A la promesa. Al hombre de 14 años que yo imaginaba que me conocía mejor que nadie. Me tomó mucho tiempo separar esas dos cosas. Entender que no era destino. Que no era amor de vidas pasadas. Que era dependencia. Control. Miedo. Hoy puedo decirte que estoy mejor. No perfecta. Pero mejor. Trabajo. Salgo con amigas. Veo películas con mi mamá los viernes. A veces río tanto que me duele la panza. A veces lloro en la ducha sin razón aparente. Todavía salto cuando suena el celular con un número desconocido. Todavía sueño con él. No te voy a mentir. Anoche soñé con él. Estábamos sentados en un banco. Me tomaba la mano. Su voz era como la recordaba. Grave. Dulce. Me decía, no has terminado conmigo. Me desperté llorando. Pero esta vez no lo busqué. Esta vez me senté en la cama. Me sequé las lágrimas. Respiré hondo. Y me dije a mí misma, no voy a volver. Ni modo. Así acabó la cosa. Si te llegó esta historia, dale like y suscríbete. Tu apoyo hace posible este canal.